Oke, assalamualaikum teman-teman. Pada video kali ini gue bakal nge-share game HARVESTMOON Back to Nature yang bahasa Indonesia ya. Ukurannya sekitar 30 MB. Linknya di deskripsi. Tidak ada passwordnya. Nostalgia banget ya. Tombolnya belum muncul. HARVESTMOON dari kebun, hewan, dan tanggal lahir ditentuin sama lu. Untuk linknya di deskripsi. Jadi jangan lupa like, komen, dan subscribe.